jephai sao je nwng joto borok je koklopnai wngmano ba kothoma swimano haiya. Joto borok joto samungno manya. Chwng abono keba kothoma swio, keba koklop swio, keba bo phwrwngnai tongo, phwrwngwi tongo, kahamno bo. Phiyaba chwng je jetano mano abo khlainani jodi sakta laikha hwnkhe chwng o abono joto phaiching twino abo hamchai phainai, phuarchai phainai. Onubad abo chwng phatarni je aswk kaham kaham wngwi tongo, nini kokrwbai wngwi tongo, Ingraji phano Hindi. Chini Bharatborsho ei je 22 language, tabuk abo 24 wngkha. Nini Santali bai Bodo language include wngkha. Tabuk se wngo bo constitution o. Bole tabuk 24 languages. 24 language. Hwnkhe ei je aro rogo swijak tongo. Kaham kaham swijagwi tongo, tamo swijagwi tong chwng sisokya. Bono Kokborok bai jodi chwng kok philwi mankha. Kok philwi rwkha hwnkhe. Ba chini kokno kubun kogo English o. Chini kokno phatarni borok kisu siya. Kokborogo tamo wngwi tong. Hwnkhe bono jodi chwng Ingraji bai, Hindi bai, Osomiya bai, Manipuri bai kok pharwi translation khlai jodi rwkha hwnkhe. Borok sai mano. Sai mano. Abo exchange wngnai ta. Kwrwng laimung wngnai kaisa abo. Abono interaction wngya hwnkhe chwng bahai khe phatarni no chwng kisu siya o wanjwi kok bai kuani yonglai hinwi salai salai ma hai. Chwng o oro simi no nijera nijera hwnkhe to abo wngya ble. Boni bagwi no translation must abo nango. Chwng ai hinwi no Bodo language ni. Abo saimanya norok side si khana sao sao baksa baksa sio. Bodo kok bai chini je Assam o tongnai Bodo je swinai swikwrwng rok belai khe kaham kaham kokrok tongo. Borok swimani no thumwi chwng Kokborok bai translation khlai kha. Khlai abo bijap wngwi bo ongkhor kha. Chini tabuk TRI jeta Tribal Research and Cultural Institute aroni. Abo nungwi karijak kha ta? Bodo koklopni, Kokborokni bijap tongo. Kintu ang o thang thang khwnamani khub kwbang khe phaljakya. Prochar bo kwrwi phiya ba. Sinai bo kwrwi, sinai tongnai taisa le phaljak kha bo. Hwnkhe obotwi khe translation kubun kubun kokni chwng khlai thai. Chwng koklop swimaya phano, koklop kisa swido, waisa waisa ang phano sob somoi koklop swimano haiya. Jephru koklop swimano swikha, waisa waisa jephru koklop phaiya, aphuru khlai, abono o samungno tang mano. Tang mano. Hwnkhe chwng jara jara kwtal kwtal swi tongnai tabuk. Sob somoino koklop to swimano, kothoma swimano haiya. Jephru swimaya phuru, o translation ni samung khlai. Yak bera tei abo ang jotto swinai rokno ang omo khlai appeal khlaio. Jara swiya, jara teacher, jara professor, jara tongnai rok ba kubun kubun omo Kokborokno hamjaknai rok, borok o samungno tang thun. Kokborok bai translation khlai thun. Onek phuarwi thangnai Kokborok. Borom gwnang khe nini thani kwbangma chwng kok nangkukma rok khnakha. Chini Kokborok thinango chini Kokborokno teibo kuchugo twlanglainani hwnkhe chini Kokborokno arino, kokrwbaini arino phuarnani hwnkhe chini bobo hai samung khlai tai. Tei nini sak baithangni langma bwsap rokno bo chwng khna malaikha. Khe paithago obono swngnai, chini Kokborok kokrwbai hai khe bo chini kokno teibo swkangwi twlangnani hwnkhe o arino warnani hwnkhe nwng chini tabuk luku bosong kwtal rokni thani bo tamo kok kwcharna muchung? Paithago jora kisani bising. Na obono Kokborok no bini identity crisis to kwbangma salni aboni chwng kisa kasa kha abono narwknani hinkhe puilano Kokborok obono bono twi ongo ma khlainai. Chwng ma sanai hinkhe chini Kokborok nokni simi no chengo ba, nogo chwng Kokborokno ma sanai. Chini bwsa bwtwini bumung rokno pinto Kokborokni pherwi kubun kubun bumung bai chwng rwlaikha. Waisa khe wanjwi bumung bai rwlaikha, waisa khe Sanskrit, tamo hin Ingraji bumung bai, waisa khe Kartik Debbarma, Ganesh Jamatia, Chandrakanta Murasing bai thangkha. Aborok chini Kokborok bai wngnai nango. Waisa khe ba tabuk baksa baksa abono Ingraji hinwi teibo wngwi thangkha, tamo Joseph Debbarma, Mary Koloi wngbai thangkha. This should be stopped, rok tino bondo khlaina uchit. Chwng teisa munuiso songna uchit. Nijini kokno teisa hamjakna uchit. Nijini kokno jara hamjakya borok munuiso hamjakya. Hwnkhe nijini kokno chikonjagwi, buini kokno torjagwi, buini kok bai simi bumung rwlai rwlai chwng nijini language no chwng tamo crisis o twi phaikha. Tabuk chini Kokborok bai kok kaham khe se sasok manya. Chwng o jora sokhoijak. Chwng ta phano o crisis ni simi mukto ya. Chwng ta phano aroni yok ya kho. Hwnkhe boni bagwi nogo nokni simi chengna nango. Joto samungno nokni thekeno chengkha. Tei abo twrwk twrwk chini phataro bo mungrok swlaijak tongmani, abo chwng kaisa kiphilwi mano. Chwng swinani, porainani ulo se nogo jodi chwng chini kokno jodi hamjakya khe, torjakya hwnkhlai, abo ulo bo aboni effect phaio. Chwng hamjakna hwnkhe nokni simi chengna nangnai, bumungni simi. Chwraini bumung rwmani simi chengnani wngthun. Hwnkhe chwng taisa nijino torjaknai, hamjaknai, aroni simi chengwi phainai. Haikhe borom gwnangno belai khe hambai, nwng nini kwbangma tang pailaini bisingtwi phano chwngno jora kahamno rwmani bagwi, nini thani chwng kwbangma kokrok khnakha, bwskang salo teibo khnanai, jora mankhe salai phinai. O kok kwcharwi haino hai nai tongnai joto takhuk tei bukhuk chwngnobo kha kaham tei hambai yapharwi chini o jora kisisa o kok salaimanino orono mwthaksino, jotono hambai. Jotono khulumbaikha.